الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan adapun tanda wajib berdiri Allah dengan sendirinya itu, nah, dalil. Jadi tanda dalil, keterangan. Talanjut ata bunoe, pakon payah tateupeue dalil, payah tateupeue keterangan, karena hana geukheun tanyoe makrifah apabila hana tateupeue dalil. Ketika tanyoe hana tateupeue dalil, maka hana geukheun makrifah, meunyoe meunan gohlom glah, gohlom keuluar daripada wajib. Mantong roh tanyoe dalam wajib mengetahui, tetapi tanyoe ka tateukubah, yaitu teupeue dalil, maka berdosa. Ha, berdosa. Akidah sah. Ha, nyan makna makrifah, wajib makrifah. Maka dalil, ha, nyan wajib teupeue. Kiban? Meumada saboh. Ha, ban. Teuh dali na Allah. Ha, na alam. Teuh dali pula. Teuh dali kidam Allah, na alam. Ha, jeuet, tapi ét untuk keudroe nyang ka jeuet. Ha. Pih keugoe han glah. Ha, kecuali tatu'oh pleueh baru glah. Tentok saboh. Ha. Teuh dali na Allah, teuh dali kidam teuh. Teuh dali kidam Allah, ha, na alam. Ha, kiban cara dali kidam Allah na alam? Ha, meunyoe hinoe kiban? Teuh dali kidam Allah, andai kata Allah nyoe kon kidam, maka Allah baharu. Ka meunan kan? Andai kata Allah baharu, maka Allah peureulée keupada tukang peubaharu. Ha, maka meunyoe Allah peureulée keupada tukang peubaharu, akan lazim teujadi meunyoe kon dur atau tasalsul, nyang dua nyoe hai patéh lakée tanyoe. Nyoe keu meunan teuh musyrik. Teuh dali kidam Allah, na alam. Nah, bah. Tapi han tu'oh pleueh. Nah, meusti tu'oh pleueh. Teuh dali teungku kidam, teuh dali kidam Allah lam kana Allah, na alam nyoe. Kiban cara jih teuh meunyoe. Ha. Meunyoe Allah kon kidam, berarti Allah baharu. Teutap keudroe tilom. Teutap keudroe tilom. Meunyoe Allah baharu, berarti peureulée keupada tukang peubaharu. Ha, nyang peubaharu nyan Tuhan cit, sama ngon Allah. Maka peureulée lom keupada tukang peubaharu. Makna peubaharu, tukang peujeuet gobnyan. Meunyoe meunan, meunyoe kon dur teujadi atau tasalsul. Nyang mana keduanya dur atau tasalsul nyoe membawaki keupada hana Tuhan. Nah, karena han mungkin hai patéh lakée tanyoe. Peugah hana Tuhan, ya, peugah hana Tuhan hai patéh. Ya, bukan hai patéh, karena na alam nyoe. Ya, darat jeuet, ya. Karena na alam nyoe. Ya, maka lazimlah Allah nyoe, wajiblah Allah itu kidam. Ha, teuma na, patah geupeugah, na teuingat nyoe? 20 nyan jeuet dali na alam. Nah. Ha, kiban? Jeuet na saboh nyang na. Ha, teuh dali wujud na alam. Teuh dali kidam na alam, teuh dali baqa na alam, teuh dali mukhalafah na alam, tapi nyan hibur that. Hibur that. Ha, bah. Laén dah teupeu dong. Ha. Ai, jeuet, jeuet. Ha, tapi meunyoe untuk tapleuh keu gob, untuk tulak syubhat nyan, nyan tukar nyan. Ha, untuk tulak syubhat, teukeudi na jak peukeulabée lé ureuëng, nyan meunyoe na alam, na alam, na alam, nyan tukar. Hanjeuet untuk tulak syubhat. Ha. Nyoe. Ha. Nyang teuh dali, ya, wajib berdiri Allah dengan sendirinya. Maka karena bahwasanya jikalau berhajat Ia, nyoe dari akli, ya. Andai kata Allah membutuhkan kepada zat, ya, zat tempat melekat, meunan ju keu jameun phom. Andai kata Allah peureulée kepada zat tempat melekat, teucontoh lagée kuneng nyoe peureulée keu keureutah, bak contoh nyoe. Hana kuneng nyoe apabila hana keureutah, bak contoh nyoe. Putéh peureulée keu cét. Putéh kon peureulée keu tembok nyoe, kon peureulée keu bintéh, keu cét. Hana putéh keu bak cét. Nyoe putéh nyoe bak cét. Ha, putéh melekat jih bak cét. Nyoe jih kan? Ka melekat bak bintéh. Ha, karena bak watée taklok, ha, taklok, cét meuri. Ha, kon bintéh meuklok. Ha, maka cét, ya, putéh warna. Cét nyan zat. Ha, maka lagée putéh melekat bak cét atau kuneng melekat, ha, bak keureutah. Hana putéh nyan, ya, meunyoe teuboh contoh bak cét, meunyoe hana cét, ya, contoh bak cét. Hana keureutah nyoe, hana kuneng, apabila hana idong bak keureutah. Meuseu lagée nyan Allah. Ya, nyan meuseu. Meuseu lagée nyan Allah peureulée kepada zat. Niscaya adalah Ia Allah sifeuet. Ha, berarti Allah sifeuet. Ha, bah. Teuma hanjeuet tapeugah Allah sifeuet? Hanjeuet. Peugah hanjeuet. Bermula sifat itu tiada bersifat ia dengan segala sifat ma'ani dan tiada dengan segala sifat ma'nawiyah. Bermula Tuhan kita Jalla wa Azza wajib bersifat dengan keduanya, ma'ani dan ma'nawiyah. Hanjeuet peugah Allah sifeuet. Pakon hanjeuet peugah Allah sifeuet? Sifeuet bermula sifat. Sifeuet hana dimeusifeuet dengan sifeuet ma'ani dan hana meusifeuet dengan sifeuet ma'nawiyah. Ya, sifeuet hana idong sifeuet laén di ateueh jih. Ho kan? Ha, sifeuet hana idong sifeuet laén di ateueh jih. Pakon hana idong? Hana pat idong. Pakon hana pat idong? Karena droe sifeuet ijih pih payah idong bak gob. Ha, droe sifeuet ka hana meunoe. Sifeuet hana jih, kuneng nyoe hana. Meunyoe contoh keureutah nyoe, andai kata kuneng nyoe hana idong bak, ha, jinoe, ha, tadeukeudi. Ha, meunyoe tapeugah Allah sifeuet, berarti, meunyoe Allah tapeugah peureulée kepada tempat melekat, berarti Allah sifeuet. Peugah Allah sifeuet hanjeuet. Pakon? Karena Allah na geumeusifeuet. Sifeuet hana idong di ateueh sifeuet. Ha, sedangkan Allah wajib bersifat dengan sifat ma'ani dan ma'nawiyah. Sifat ma'ani, sifat yang bersifat pada zat Allah, ya, sifat ma'nawiyah, sifat yang bersifat pula pada zat Allah. Ya, andai kata tapeugah Allah sifat, maka pane na sifeuet ma'ani? Pane na sifeuet ma'nawiyah? Pakon pane na? Hana pat idong. Karena droe sifeuet hana jih, meunyoe ka idong bak gob. Ya, droe sifeuet hana ju. Droe sifeuet hana andai kata hana melekat pada zat lain. Ha, maka meunyoe Allah sifeuet, ha, nyoe sungguh hana sifeuet ma'ani dan hana sifeuet ma'nawiyah, karena hana pat idong. Ha, sedangkan Allah wajib bersifat dengan sifat ma'ani, dan wajib bersifat dengan sifat maknawiyah. Nah, ka kamoe? Nah. Tanyoe wajib taitikeuet. Allah wajib bersifat dengan sifat ma'ni dan maknawiyah. Nah, ureuëng nyang iktikeuet hana sifeut maknawiyah, hana sifeut maknawiyah, nyoe huköm jih kafé. Nah, Allah hana qadirun. Kafé, ya. Nah, karena ketika taitikeuet Allah hana qadirun, berarti langsung ju Allah leumoh. Ha, Allah hana alimun. Ha, berarti Allah jahé, kafé. Ureuëng, ha, hana ditikeuet na sifeut ma'ani. Ha, Mu'tazilah, awaknyan sifeut ma'ani hana. Kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, nyan hana awaknyan na. Tapi tanyong, na kuasa Allah, kuasa? Ngon peue kuasa? Ngon zat geuh. Maka Allah qadirun bila qudratin, keunoe nyan. Allah kuasa dengan bukan sifat kudrah. Allah muridun bila iradatin, bighairi iradatin. Allah alimun bighairi ilmin. Allah hayyun bighairi hayah. Allah ulam sami'un bighairi sama. Allah basirun bighairi basar. Allah mutakallimun bighairi kalam. Nyan kheun awak Mu'tazilah. Ha, jih hana sifeut ma'ni. Nyoe huköm jih kafé hana, tapi fasék. Hana geuhuköm kafé, pakon? Karena mantong diyakin Allah kuasa, tapi kon dengan sifat kuasa Allah zat. Zat Allah kuasa jih. Tapi meunyoe ureuëng, ya, hana diyakin sifeut maknawiyah, nyoe langsung kafé. Karena ketika hana diyakin qadirun, Allah kuasa, berarti Allah lemah. Ha, tapi meunyoe hana yakin kudrah, ha, kuasa na, na kuasa. Tapi kon kudrah, ngon peue cit? Ngon zat geuh, ngon zat, nyan hana kafé. Ha, Ahlus Sunnah wal Jamaah, ya, dua boh. Ma'ani tayakin dan maknawiyah. Pakon geutanyoe tayakin ma'ani, kudrah, iradah? Karena Nabi neupeugah, "Gata akan gata kalon kalam Allah." Ha, nyan kalam sifeut nyan. Berarti ketika Nabi neukheun gata akan gata kalon kalam Allah dalam syurga, walaupun hana tadong, ha, nyan menunjuki kepada kalam nyoe, yaitu berdiri, bersifat pada zat Allah. Kheun Imam Ghazali, bék terbayang dalam pikiran tanyoe, kiban bersifat Allah pada zat Allah. Kon lagée kunéng bak keureutah nyoe, kon cit. Kon meutindih, kon meususon. Sifeut 20 kon meususon nyan, bék bayang, kon peuduek saboh-saboh. Ha, sifeut ma'ni lé, kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam. Nyan bék tabayang kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, dan kon meutindih. Nyan keu Imam Ghazali. Kiban cit, wajéb tayakin mantong bahwa sifeut tujoh nyan na bak Allah, sifeut ma'ni tujoh boh. Nyan na bak Allah Taala, na tayakin. Ya. Dan hana geuteupeue kiban na. Nyan pun karunia Allah kepada tanyoe. Bila disebut dalam kitab, berdiri, ya, nyan makna berdiri, bersifat. Ha, yaqumu, taqumu. Ha? Nyan makna jih tasifu. Ya, makna berdiri kon meulekat. Ya, bersifat ju. Nyan dalam bersifat pun kiban. Hana doh cit. Ha, tetap laisa kamitslihi syai'un. Ha, sifat Allah tidak serupa dengan sesuatu. Ha, bersifat. Ha, bermula, dan jikalau, nyan dali pertama bagi makna qiyamuhu binafsih. Karena bunoe tapeugah, karena bunoe geupeugah, qiyamuhu binafsih dua boh makna. Makna kedua, Allah tidak membutuhkan kepada mukhassis, kepada pencipta, Meunyoe meunan teuh dali Allah hana peureulée keupada peuncipta. Dan jikalau beurhajat ia Allah keupada mukhassis, keupada peuncipta, niscaya adalah ia baharu. Meunyoe Allah peureulée keupada peuncipta, berarti Allah pun hana dudoe na. Beutapa peuri kiban tapeugah baharu Allah, padahal sungguhnya telah berdiri dalil atas wajib qidam Allah dan baqa Allah. Tanyoe ka lheueh likot. Nah, makna tanyoe, kon tanyoe tabeuet. Nah, lipat tadi oh likot deh. Tanyoe ban lheueh likot. Tanyoe ban lheueh likot. Nah, wajib Allah bersifat dengan qidam. Dan dalilnya ka detil ya. Ha, ka sabit dalil jih. Allah wajib bersifat dengan baqa. Kiban tapeugah Allah baharu. Ha, karena meunyoe tapeugah Allah baharu, berarti Allah peureulée keupada tukang peubaharu. Tukang peubaharu nyan Tuhan cit, sama ngon Allah. Peureulée keupada tukang peubaharu laén, Tuhan cit. Tuhan nyan peureulée keupada Tuhan peubaharu cit. Makna peubaharu tukang peujeuet dari hana keupada na. Maka akan teujadi meunyoe kon tasalsul dor. Tasalsul hana beutôi-beutôi. Ujong jih hana Tuhan. Nyoe kan? Hana beutôi-beutôi, pane-pane patéh lé pikeran tanyoe. Meunyoe dor, sikureueng-kureueng jih dua. A peugöt B, B peugöt A, nyang ka lheueh tajelaskan idéh likot. Ha, bah. Ladôm kitab ni matan jalla wa azza, le nyang geupaké azza wa jalla. Nyang dua boh. Nyang kiban, Pak? Ya, jalla wa azza dan azza wa jalla. Ya, mandua jeuet. Ha, tetapi na perbedaan. Ha, meunyoe azza wa jalla, meunyoe azza, ya, bermakna agung. Agung dari sifat-sifat kekurangan. Maknanya maha suci Allah daripada sifat kekurangan. Nyan antara. Nyoe jalla maha tinggi, artinya bersifat Allah dengan sifat keelokan. Ya, ban. Maka na sebahagian azza wa jalla, na sebahagian jalla, ha, wa azza. Ha, na sebahagian jalla wa azza, na sebahagian jalla, ha, wa azza meuhinoe jalla wa azza. Jadi meunyoe azza agung, peue makna agung? Yaitu bersih, suci Allah daripada sifat-sifat kekurangan. Jalla, maha tinggi Allah, artinya bersifat Allah dengan sifat-sifat kesempurnaan. Ya, meunyoe hinoe ka awai geupeuduek sifat kesempurnaan. Dudoe baru geupeunafi dengan azza sifat-sifat kekurangan. Ya, jadi maka na dua macam. Na dua macam dak keulan, na jalla wa azza, na azza wa jalla. Ya, bah. Nah, jadi kembali kepada qidam. Nah, manakala, nah, geutanyoe iktikeuet Allah lam kana. Nah, lam kana, neubayang lam kana. Lam kana la awwala li wujudih. Lam kana. Nah, maka bék na dalam pikiran tanyoe. Bék na timbul dalam pikiran tanyoe pat teuh keu Allah. Nah, karena na Allah sigohlom na nyang laén. Na Allah sigohlom na nyang laén. Na Allah lam kana, ha, sigohlom na nyang laén. Maka bék na pikiran teuh, pat teuh, pat teuh, pat teuh. Sesuatu nyang na timbul lam pikiran tanyoe pat teuh, pat teuh, andai kata, ha, na dudoe. Ha, pat teuh inoe Teungku Imum Syik ka geuduek. Patéh pisang. Pakon awai na patéh pisang Teungku Imum Syik? Oh, ka geuwoe keudeh u Keurukoh. Ha, contoh. Ka geuwoe Matang Kuli. Kana dudoe na. Ha, Allah lam kana. Keu seubahgian, Kheun seubahagian ureuëng-ureuëng nyang peugah jasimah, ureuëng nyang peugah Allah meuteumpat, Allah lam bumoe. Ha. Allah ateueh bumoe, kheun seubahagian. Dalil jih, "Wallahu ma'as sabirin." Ha, Allah bersama ureuëng-ureuëng saba. Man patéh ureuëng-ureuëng lam bumoe, berarti Allah lam bumoe. Dalil jih, ha, "Wallahu ma'akum aina ma kuntum." Allah bersama kamu di mana kamu. Ha, nyan nyang peugah di bumoe. Keu seubahagian teuk, ha, kai bumoe, Allah di ateueh langét jadi. Ha, pat di arasy. Dalil jih, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Ha, keu seubahagian peugah inoe. Seubahagian peugah ilée. Ha, man dua boh ayat, kontra ata ayat. Meumupok ata ayat. Ya, surat Taha, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Kata Allah di ateueh arasy. "Wallahu ma'akum." Allah bumoe. Ayat ngon ayat kontra.